Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo na. So, etiya moi moi la dukan la location ekbar dikhai dibo. Aru moi lote saman ki ki notun ahi kena ase, etu bi update kuri dibo de. Ena hoina moi apni khan ke dikhai dibo de, kun jaga location. Aru ekta Purana Bazar te thaka manu khan karne ekta bhal toh, etu area te thaka manu khan karne ekta bhal toh ki ase koile toh, ami la osor te next day courier service ase, Blue Dart la na, etu la bi apni khan ke dikhai dibo de. So, apni khan ke ekbar moi la video sai thakibi, aru etu channel te notun thakile subscribe kuri dibi, ena kuri kena share bi kuri dibi kena request kuri ase. So, ahibi, moi dikhai dibo. So, etu ase location toh, thik etu poila laga toh dukan toh tate thakisile, Purana Bazar daily market toh. Etiya etu bhanga bole ase, aru daily market toh yate shift hobole ase de. Toh etu Domino's Pizza la ase de etu. Ena kurina yate Popular etu building de Popular Bakery, aru tate SBI Purana Bazar laga, aru tate jaise koile toh Nissan khan, aru Blue Dart bi yate ase, apni khan ke dikhai dibo. Moi la shop aru yate toh signboard moi dia nai de, tate signboard toh etiya bi tate ase. Signboard etiya bi tate ase, moi ula nai, tate ula bole olop diktar hoi kena. Hoile bi by next month toh ulai lobo. Apni khan ke ekbar dikhai dibo de. Apni khan aise koile toh Popular Bakery aru Domino's Pizza, Domino's Pizza laga basement te ase. Apni khan sabo paribo yate, Blue Dart. Piche signboard moi yate ekta dibo. Yate moi laga nai de. To yate dibo aru Blue Dart yate jabo. Blue Dart la next te moi la shop ase. Domino's Pizza building te ase de. So, apni yate jai kena etu ase. Aru kunba manu dukan kuribole mon thakile toh still available. Aru yate ekta ki bhal ase koile toh, deposit khan toh nai de. Aru 4000, 5000 enika ase rent na. So, apni khan kunba manu business kuribole mon ase koile toh, yate bi khali ase, tate bi olop khali ase, etu yate bi khali ase de. To ena koile toh apni khan ahibo pare, ahi kena business toh kuribo paribo de. So, apni khan ke ekbar dikhai dibo. Etu ase Blue Dart office de, Blue Dart. I think per kg toh 300 ase. 300 ase de. To etu ase, apni khan saman khan kunba jate pothabole ase koile toh bishi dur jabole kam nai. Apni khan direct Purana Bazar Domino's Pizza tate ahibi, aru etu toh Blue Dart office ase. Apni khan ahi kena saman yate dibo paribo. So next day, etu ase moi shop, moi la shop toh. So etiya bi eku kiba kura nai de. Glass khan bi etiya bi hala nai. Aru store toh nathaka para, matlab godam ekta lagi thakisile, hoile bi taikhan godam toh nidia karne, etiya bi ami olop diktar pai kena ase saman khan arrangement kuribo karne na. So, ahibi, apni khan ke ki ki saman ahi kena ase, apni khan ke ekbar dikhai dibo. Moi stock toh bishi available ase, bag khan bi alag alag ase, apni khan ke dikhai dibo. Ibang. So, etiya apni khan ke dikhabole thaka toh Squad la ahi kena ase de, blue color de, apni khan sabo paribo na. Apni khan pickup khan bi sabo paribo, single coil ase, humbucker pickup ase. So, apni khan ahibi, ahi kena sabo paribo, finishing khan bi bhal ase de. Apni ahi kena test kuri piche de, etu la bi review banai dikhai dibo. Hoile bi moi video toh short kurina, joldi joldi dikhai dibo. Ena hoina toh Squad la acoustic ahi kena ase, etu pickup ase de. Aru apni khan pickup la lage koile bi, moi pickup bi install kuri dibo de. Etu bi ahi kena ase, finishing khan bishi bhal. Aru moi khushi pa laga aru ahi kena ase. Sorry. Squad la de. Etu bi sabi apni pabo. Color bi bhal ase, etu bi pickup ase. Ama etu bi ahi kena ase, limited piece ase, koina janai di ase. Aru ami mate Taco la manu bishi etu color te hudi thakise. So finally ahise koina janai di ase, Taco la ase. Equalizer pickup ase. Aru ena kuri kena Taco laga etu te bi ahi kena ase, etu bi manu bishi demand thakise. Finally ahise, etu bi janai di ase, aru main la etu bi sabo paribo, etu bi ahi kena ase de. So price khan karne moi ke moi WhatsApp number di kena thakibo, phone number, tate apni khan moi ke contact kuribi, ena hoina moi tate apni khan ke price khan di dibo. Aru ena hoina Indian guitar khan bi ahi kena ase, manu kunba manu beginner karne lage bole etu bi ase. Aru moi, so, ami khan whole stock khan toh etiya kita eku nai jane, old stock khan toh manu bishi hudi ase, hoile bi old stock toh ami khan etiya napai kena ase, khotom hoi kena ase. Aru old stock toh etiya ami khan tate nai, hoile bi ami khan tate aji tinta piece bachi kena ase de, old stock toh de. Etu apni khan sabo pare. Aru ekta brand new te, brand new te ahise, damage toh bishi kiba nai, olop olop damage hoi kena ase. brand new ase de, hoile bi etu damage hoi kena olop ena pra, etu toh 2000 te di di ase. Baki overall sound khan toh kiba nai de. Etu first khan first ahi kena lobo pare de, koina janai di ase. Aro stock notun ahi kena toh moi aro update kuri dibo, aro saman toh ahi thake, jai thake, aro walkie talkie etu khan bi ahi bole ase. Reasonable price te dibo, aro notun items khan ahi ase de. To etu issue toh moi aro update kuri dibo. So, apni kun price khan jani bole mon ase koile, moi ke WhatsApp te moi ke message kuri dibi, tate moi description te number di dibo. Aro ekbar remind kuri dibo, apni khan kun manu saman khan parcel kuri bole mon ase koile toh, Blue Dart moi la dukan la next te ase de. So, etu para apni khan ahibi, apni khan bi saman khan dur te jabole kam nai, Purana Bazar te hi ase. Apni khan ahi kena yate saman dibo pare. So, thank you so much, kun time na moi la video sai dise, sob ke sob bless kuri dibo. Bye bye.